Ela nafikiri ukala ure ukiona muche yosi adzavala ushanga mwiri, manya be k'adzanyola bule, achere. Kadzahendaze? K'adzanyola bule. Ni genu gago magana. Unakisikira amba sino, mtedzangu na. Be tha vino, be ukilola vino, ye ndiye ni hana ndevala ushanga mwiri bani nda kinyesa tu, sidzanyola. Sidzanyola. Anavala mulume wera buda. Amanyoka na k'adzanyola. K'adzangwe, kwa zho mulume ndo gura jembe uri mo wanja mwanzo bosho. We, na nidzatinga na jongo. Kare, gafu. Haya, siku nyingine kaheri, uv̱oro ni ula ula hunasoha, hunaishi mulunguni wa mbazi kwehu, wanahusaidia. Hukionana na mtedzangu, hunalamusana jambo, alafu maut'u mangine gana kure kure mtedza. Mtedzangu wa kure kure wa goma siku zizi. Namanya, namanya, nadima kukala na simaku. Ngahenda kuona gada, gada. Mtedzangu, haya, kare. Mtedzangu. Haya, baba. Wakati mwingine kala hunaona anaenwa manavala shanga za chununi. Aho hakiche. Aho hakiche, manavala shanga za chununi. Ukiaona udzununi pere, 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 gonya mavala udude kare uhasi, na ndo unefa kukira kuchopuri au udude wani. Alafu, vinu vyonewe. Vinu vyonewe, gonya shanga. Zimbi, kamere wa mani, yani ni kabutsa kama ari ari, be ni shanga tu uri. Kuna mala humanye, zino shanga za chununi zina maana yani, na je, kwa muhoho wa kiche ni makosa kivala ushanga wa chununi? Hata si makosa kamare. No zho kala vinakoswa. Si makosa, ela vinakoswa. Ela vinakoswa. Haya kidze? Kwa sababu ziro shanga ziryahu tha zikale ndo ni za chununi, be zina manaye. Were zikavalwa jeri, ho kare, lakini were zinavalwa na manaye. Manaye ni noni? Mana cho Kigiryama, niambe cho Kigiryama. Be were si kila mut'u athale kuvala shanga bule. Kwanza, were si kila mut'u athale kuvala shanga bule. Ndiyo. Kuwere kukaonereka hoho kadzavala shanga, kasichana tu vivivi kanavala shanga. Mana kila ushanga wakala unamboza ujumbe fulani. Na were zinaonewa? Na were k'azionewa na kila mut'u. Okay. Hata ukionewa, bo unaonewa kwa unamboza ujumbe. Na ukilola kuku kwa midzosini, kila kut'u zina manaye. Kuna kungine wo ushanga wa chununi, were musichana akavikwa, kuambe kwa mfano, musichana mukuluwe adzahalwa. Ndiyo. Muvahawe adzahalwa. Ndiyo. Unaona? Dza mimi muvaha wangu ahalwa, ani athangulie kuhalwa. Nikale mimi sidzangwe. Hano ushanga maalumu ambo ndap'iwa niuvale. Okay. Ambo tha nikinenda, ndakala dzavala hando rangu kuku. Dzavala labda hangine dzafunga kaka kaguo kuku kakuzia kuku dzulu. Ela kapindi ure k'amazie, ure mahombo ni hwaya hwaya bali. Kama kapindi ya wale ni jalwe hao, ndo maana vivi zhagaluzo, maana mwaonewa kukala mudzakala mno magaidi makatili. Lakini were akavikwa ushanga ambao wo ushanga akinenda. Be o athana manamanya kukala yuyahu we. Be adzaiva na nduguye wathangulia kuhalwa, be ni muvahawe. Kwa zho ye naye pia anav̱irya kupata noni? Mulume. Kupata mulume naye ahalwe. Kwa vizho, o ushanga were una rangi, ama were una Ehe, na mahunda gakwe yanaifwa mahunda, tundaze. Okay. Zirizokala were zinatungirwa wo ushanga, mana ushanga ni wa kutungwa. Unaona? Haya, iye akatsembera vizho akamanya kukala yuyahu, be kishav̱irya. Anamala kupata mulume. Ukadzapata ambao vikara hunaiha siku zizi hangwe ni anandoa. Ho kapindi ao at'u were makikala madzahalana mut'u na mulumewe manaishi jumula, shanga zi haho. Ndiyo. Shanga zi haho za kumupendeza, za kumufahiza mulumewe. Ndiyo. Ni marembo. Okay. Nanipata? Ela marembo gago pia gana noni? Gana manaye. Manaye. Kuna shanga kakala anavala tu, mwenye akinenda, akinenda, chuno be ni cha gati. Mulume naye akilola anavuhirwa, anamanya kukala muchangu be, adzaiva, ndeye. Ni kipotabu. Unaona? Na kuna shanga nyingine akivala ushanga ukamwambira mulume kukala sinigut'e. Sozho. Sozho. Wa rangi yani? Mutune, mutune. Mutune. Unasema kare yo hatari, ni danger. Mje, nkakungirira kuko rero. Akavala mushanga mungine mwaruhe haho hangine. Uwo mushanga nawo ukakala unamwambira mulume kukala be mimi ni tayari. Ni sawa. Ni tototo. Ni tototo. Kwa hizo shanga be zakala zina manaye zosi, zosi. Kigiriama kicho. Kigiriama be kicho. Were k'authalwa kukala tu undavalwa ni kila mut'u, kima yo undavalwa hata ukala una. Unaona? Ukakala yani unaonewa kondze. Na umanye kukala zo shanga, be kila kut'u. Dza kwamba kila midzi, zo zinakala nanena na rahai na makala manamba kukala kuko kwao zo shanga were zikavalwa nazo pia zina manaye. Zina manaye. Hata kuna kungine yakala pia unadima toka mukabadilishana ache. Kuna kirundi cha kubadilishana ache, kukirira zo shanga. Habari wendo yakala k'amugamanya baba. Ni koko. Ewe, ni koko, utafute mpango wa kando ukambadilishe kare. Be ni kapindi kagahendwa vivi. Adze. Mana at'u were makadangana makamba, "Oh, Amasai ho, Mmasai akaenda simanya akahala mukuki akaudunga ho muryangoni, na akahumira chakurya na mboga. Na ni mukaza mwandziwe, na k'ahandambolera kit'u, mana bora dzeka mukuki." Be tha kuku midzi chendani, makukwa midzi chenda marokala manabadilishana ache. Ukapata kukala mutumia yuyu, muche wadzamurichira no mutumia mwandziwe, naye pia nadzap'ewa mukaza mut'u, naye pia naye akadzifahizi. Aho ni hadzo, ngozi kidogo out of the topic. Kwanza, amwambire kama mucheo bo shanga udzamusoma. Ah, vidze. Manya kukala manda Vidze kama. Mahehe na kubadilishana. Oh. Na were k'akuna cha k'ondo, were k'akuna noni. Vichani vivi at'u mana iyo kitsemera na mukaza Augustine unamalwa kishu. Kare. Augustine akitsemera na mukaza Hamu. Malu. Anamala kushongola makurye malu. Kapindi kala si vizho, iryo ya malu were nadza kwa sababu hangine udzavihenda kare zha k'anda k'anda, zha wivi wivi jeri. Na mana uze swali kidogo tu. Haya baba. Kano atumia, nafikiri atumia kapindi were makahala tha ache airi, lakini kala dzafikira at'u kala nahala muche wa airi wa haho. Na namanya kabisa mimi sizi nguvu hasi dima kumu, mana ache kapindi were kama Ni vizho, ni vizho. Nafikiri lazima kumpata rafiki ya mutengezere ngira dangire baadaye. Ah, richa tha rafikiye. Kudzangwe kusikira kapindi yakala hatha mut'u akikala anamanya mimi be ni hehi na kwenda, adzatumika kamare, yadzagomerwa. Mudzukuluwe mwenye akamup'a muchewe. Tsawe mara kuvendere. Tsawe, tsawe mimi he. Nakongoloka tsawe majembe kagarima kiheri. Siye haweyo. Kana naye. Ehe. Henda kazi. Rima zho muzhenye. Si hawe muzhala babaye lakini. Ah, oh. Araho ache angine. Oh, okay. Ni mudzukulu beye. Unahala, unarithishwa ni tsaweye. Were kimidzi kikahendwa, lakini si vivi vivi ati wende kare, wende kare. Ah, kuna mambo fulani ambago kakala ganasizwa kwanza, hatha gakale gadzaiva, onya hayo unahumira chakurya. Usimbone kuko, hiyo ni topic ya kudiscussiwa siku nyingine kihake. Hwanyu shanga. Aha, henye shanga. Nafikira were kuna, nafikira kuna shanga ambazo zikuko zokala muche anavishwa kala khadzatomolwa kamare, yani khadzapeketswa kamare, kamare, yani. Zina manaye, akikala ni wa kuhalwa zinamanyikana za kuhalwa ni hizo. Akikala hangine chere ni musichana adzaiva zinamanyikana ni hizo. Siza kwambira hata kuna ushanga ambao musichana anav̱irya kuuvala kala nduguye amutangulia kuhalwa. Nje. Ukaonewa. Akikala naye pia hangine yuyu na vidzaiva, ama hata kala wakwenda kwa mulume akiuya. Ama adzafererwa, kuna shanga za kila ut'u wa kunenwa. Mana kuna nyingine toro zikathungwa, ukaona mwingine zangizwa t'embe ya mthimbiji, kangizwa ya nyaruhe, kangizwa t'une. Zina manaye. Kila zina manaye. Ewa. Ela nasikira ukala ure ukiona muche yosi adzavala ushanga mwiru, manya be k'adza nyola bule, acherea. K'adza hendaze? Nyola bule. Ni genu gago magana. Unagasikira basi no mtizangu na. Beta vino, bogilola vino yendi, yani hana ndevala ushanga mwiru bani ndakinyesa tu. Sidzanyola. Sidzanyola. Anavala mulume wala buda. Amanyoka na k'adzanyola. K'adzangwe, bwezho mulume ndo bila jembe uri ngo wanja mwanzo bofo. We, na kudzatinga na jongo. Tare gafula. Kanzi kuna na sana, lakini zizi shanga za siku zizi at'u madzoya manazivala kwa fashoni. Mananonga. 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 Kwa sababu na hata si fashoni hakeye. At'u anji vivi madzareherwa mana nyingine mo kitswani. Mana vivi musichana akipeswa na ushanga tu. Malaya. Anangwa ni laya kare. Ni malaya. Anangwa ni laya kare sababu. Adzaona mana kwanza novala katovu kaka katovu kahondze kabolwa. Mana ngeza no ut'u ungine ungine no gonya kuku tsini nako kuna kaut'u. Na kapindi were si vizho. Kapindi were. Mwanzo ta vivi vidude zha maguluni kapindi were vina manaye. Na manaye undakudza kuganene gago. Ela siku zizi. Hata wona uko unahalirwa mambo mangine. Kwanza wakana mbili siku zizi. Kuna kivalwa kono wa kumotso mana mana yao. Kivalwa upande wa kurya mana mana yao. Vineneni, viboleni. Iyo richaka letu kuta siku zizi. Nidze beli mutalire vikara kitu nacho kinendaje. Sikira kuna Safaricom na Airtel. Sindaganena sana. Anyway. Shanga za chununi. Asichana mukimala kuzivala. Kala mwa midzi. Endani midzini mukauze hauzi. Mana awe mino vino dzavala vino ni sawa, anakujibu. Ela sitale kuvala ushanga wa chununi na k'aumanya unovalirani. Sitale kuvala ushanga wa chununi na k'aumanya unamboza ujumbe wani kwa angine. Zhakala vinavalwa, na were vinavalwa na manaye. Ndo mimi siku zizi mtsi zangu. Chaorwa na manaye. Ndo mimi siku zizi mtsi zangu. Mucheyo si ndi mupesa na kashanga takalero huna date, simo. Bene mdavala marembo na kufurahisha uwe. Be kala zinani wani kila mwenga ni kunifurahisha mimi, anafurahisha jamii. Anafurahisha umati. Anafurahisha umati. Sasa kwena sana. Hebu kawaida komenti mtsi zangu. Unatafuta neno ra kukomenti be vivi. Na madzigidzye. Na madzigidzye. Kudzigidzya ni kujadiliana, kudzigidzya ni ku. Kuna mwenye ukina na ut'u, nikikala mana nikujibu na kudzigidzya. Oh. Haya, mana kala mana hendaje. Mana hudzigidzya. Bas. Dzigidzani. Aya, kawaida. Here kawaida. Inaifwa Radio Kaya. Kitovu be ni cha mwenga wa pwani. By the way, toto tokala hundambira, mana ndima kupata thario mario ma online kama na maredio. So gago. Kukirira Radio Kaya app. Ndiyo. Unangira kwenye Google Play Store. Hivi. Ukifika hari aho, usachi tu Radio Kaya. Hivi. Inadza tendere kare. Kamare. Tendere hunamaanisha inadza full. Enda kwa YouTube very masite. Kisha sana. Sho kikala unagamanyambira na mwandziyo ambe kamare. Aho ni kuhakikisha tuna subscribe. Gonya gosho kakengele. Ili ukipost moro wa mut'u na ati mut'u nabisha la. Tunamtsedzawe. Tunamtsedzawe. Kidogo ni kwehe nino. Sawa. Nifukale chonjo, mana kofeta ko mutavikosa. Kaudi ukavikosa. Ndola taratibu. Ukivikosa he, ukivikosa he. Ng'ondzi zikuko. Ndo nino akuzisingizira. Kana shida hiyo.